Kardom Karbi rat, and welcome back to my new famous YouTube channel, Hilly Vlogs. Pini abang hedi neli ong alangliphan ke nanglitum chini tahai po, Karbi Anglong Vlogs pu, VLOZ pu abang G kali Z. Alangli hedi neli ong amehang kethek arni, mate alangli a-birthday arni pu lo. Lasi pini abang ke alanglitum hedi ladak alongsi son he birthday celebrate ji pu lo, ma neliphan ta nanghang. Lasi neli ta nangchetongdun. Anpar ke hedi neli vlogs abang ke dak nanglepo dokdoksi vlogs abang ke start ronglo. Athema neli hem pen nangche-start po pulo, amat asapso problem dochet, amat neli vlogs abang hedi pangchengchedetlo. Amat non abang ke yo, alangli hem abang ke ladak Doloni, netum Vothatlangso along Doloni pu arong si kapuri, amat Hanse arong bon alangli hem vek abang neli ta la-an chini he. Athema ong pusitame an chevang-o chedam-o-edet ajoine lo yo kechok chevang ke. Lasi non abang ke dak hidi alongsi alanglitum birthday celebrate ji pu ya. Amat non abang ke hedi alanglitum ari sangho atum aphan chinghong bomlang. Amatsi non ilitum paledun nangde ho don atum. Amat ilitum hedi paledun nangde ho. Tum non abang hedi alanglitum a-birthday along, alangli birthday, neli ong a-birthday along nanglelo yo, lasi pu neli phi nanglitum theklongle ne, theklongle ne. Lasi pu decorate bomlo, lasi ilitum dun nang. Yo. Yo, dak yo birthday area. Oh, happy birthday. Yo, alangli birthday lo, lasi neli kechengsi dak nanglitum thanlo, hala Karbi Anglong Vlogs pulo alangli men ke. Lasi ilitum langbomsi nangde ho ya sita. Jo don atum lake hala Tom Tom pulo singer jo lun ilun arjunsi nangde. Jo, don atum, birthday celebrate a-view abang mepiklo athai abang he. Jo. Amat hadaksi yo abang sikdang bomdak mandu do yo. Mandu along ta mepik yo. Jo. Happy birthday, and the stars burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Abang ke mehai aphansi phin pon do pu alam lo yo. Abang mehai cake, cake cholong pon nang, nang kebi bang se phere ta. Abang yo, abang yo, lapu abang yo. Pini ke lagi. Oh, iya. Son hello, neli birthday nangdun celebrate titi. Bye, belum tak cake dulu. Jo, non abang ya di. Bang cake pen than-et jat-et lo ke neli chodun longlo, neliphan ta nangbit-et lo jo. Lapuson anpin lo, lasi birthday nangkedun ke lapulo cake chivit vek nang jo. Lasi atomon abang lason lo jo, birthday lo atomon abang ke kangting lo jo. Jo, anke ladak amuluk lapu jo kehai singer do. Koson yong te kehai nangli men abang chitene del lo. Kursing Hanse ko. Oh, alangli ke la. Nanglitum arjulong thai la Tomtom pusi alun do mati di. Alangli first alun lo lapulo bo. Lasi non alangli, third alun lo. Third alun ma, oh, diak jano neli chini del lo. Lasi non alangli ka-release di dopik lang. Lasi pamo asap tu. Nanglitum jongsi lang, lang jong pulote Karbi Production along nanglitum search nangpo, okay. Oh. Pon nangpo. Oh, lasi nanglitum humri dam tha. Lasi akimi akimi video ta nangklangpo, lasi hadak le humri dam. Hadak te bang. Lalo alangli non akimi akimi kevanji do-o lang, lasi nanglitum humri dam ta, chenam chinum ta. Lapen neli birthday nangkedun. Hala neli ong YouTube channel amen abang le Karbi Anglong Vlogs, VLOZ, lihat bang. VLOZ bang kali. Lasi, Anpar mo nangtum jongsi cake chui pulote la description along masi dolo, dak check dam pheno cake do-o lo, dak a-piece dopik an lo. Igun e. Lalo. Lapen hedi alangli nelitum aphan birthday nangkehang abang ke ning arong lo lasi. Pamo het neli puson si hedi la pirthe adang amuluk kedo-an ave an, arleng an ahirjume ke alangli along le pado nang la arnam pen chenglok lo he. Lasi jo, non ladak atomon abang ke lapulo jo, cake chodun long lang bon jo. Chok lo bo. Sana la te ho. Yung hai da dolang jo. Lok lo jo, les arjan pen. Lapen ne bang karbak le non angkul chip arjan pen jo. Jo. Hai ma la jo. Ane ko. Nele kaple kende jo de ne ke les. Nanglitum aphan kaike nang ada aphan ready lo don tu. Lake angkul chip jo ne bang si les pen. Komat ma ke hai, bo nang jo. Poster pabon, kilo watha lang so la jo. Alangli along isi vet ana ticket do neli lo ticket hini do neli isi lo hini arjan jo. Hini hini lo. Jo, non abang ke birthday along dun-et pen non abang neli hem nangchelerok lo, amat hala apamo pen abang ke de, vlogs pajutjet lo birthday along abang ingting kuk lo mati, amat flashlight chepatur relo lo, amat non abang hem vangjuilo, non abang hem alongsi dolo. Amat hedi neli hala last video ke-upload pon Shillong Tour of Shillong episode 1 an alang lasi birthday vlogs abang angbong dokok mane non apor mesen birthday chetongdun a-vlogs dokok amatsi pini abang ke neli birthday vlogs si nangvan pulo lasi ako penap pen na Shillong abang continue nang nelitum hadak Wakaba Falls, plus Seven Sister, plus dolang ho eson soni dolang neli ra chetene along lasi nanglitum jong lo ikok no. Lasi non abang ke nanglitum kadokave ta a-video le labangso let neli upload pu seta alangli a-birthday abang ke kedamtang niphai pho arni. Lasi kadokave ta pini pu setame non alangli abang ningkan kimi alangli arta. Arta ningkan kimi nai lutlo apot alangliphan kadokave ta hirjume pidun hurlo nang lasi let pu setame anuttin ta birthday wish dunthu nang. Lasi neli abang ke ladak si vlog sangtong lo, nanglangdun bom non, langmesen bro share non, subscribe non, jongsi neli ladak birthday along jongsi kacheplang tang nangchet pulo tangte biya pon non, kechokche do-an abang ke nangpakeng dunthu bom non, lasi neli abang ladak si kangton non, si kadokave atum aphan ta nangchoningri lo, subscribe non, share non, likes non, don non, lasi vlog abang kangton lo, kadokave atum aphan ta tata bye bye, deho nangchepadilo don atum.